Кино-кино. Тӗрӗслесе пырать контролер. Автобусра, троллейбусра. Сан билет, сан билет, сан билет, арӑмпе упӑшка лараҫҫӗ. Ан, ан арӑмне тӗрӗслесе, арӑмӗ упӑшкине калать, контролер кӑтарт хӑйне. Контролер калать, ан кӑтарт, кашни каҫхи ҫул упӑшканне тесе. Так, Геннадий пьесӑна кӳртен. Кӑларса пӑрахаҫ цензурӑсем. А цензура ҫук-и? Курӑнать. Отдельный. Да, вара лармалла, что? Туянса пар, кунта мана хама кирли те пур иккен. Кӑтартма кӑтартса. Кунта айӑпне те лайӑх калать. Признаюсь, что мое теперешнее состояние невыносимо тянет на родину. Кажется, еще немного, я насовсем уеду в свои деревни. Ҫавна вуласа пынӑ. Икку план пурӑннӑ. Ҫук, ку сан мар, ку айкки. А ку айкки Ман ҫырса пынӑ. Санне не мар, юрламан сӑмах. Да. Вӗренче, Вам мы были первыми. На третьей странице. Хаҫат Юлевский те, хаҫат Юлевский, ну, хисеп саламан, тухтӑрӑн так Ку паян. Ваша Петровский. Сейчас пирӗн тепӗр мӗн килмелле? Ҫемен Игнатьев, вот вӑл ҫитмелле, вӑл обычно каярах юлса ҫӳрет тени илтнӗ ун мӗн. Хусан кайран Кайран та вӗсем. Савни лайӑх пурӑннӑ. Петр Петрович кая юлса килнӗ те, папа таса пырать, савни килнӗ те. Эс терӗ, мӗн кая юлса килен терӗ, сана президиума суйланӑ терӗ. Я хӑш пырсӑрас президиума. Пурте халӑх кулса ячӗ те, текене Хусанта. А сана суйламан пек теҫҫӗ. Суйламан Тоже интересно. Шавли каларӗ, халӗ темерӗ, лартӑм темерӗ. Интересно. Шавлипе туслӑ пулнӑ пуль эсӗ, не эсӗ? Туслӑ пулнӑ, ӳкӗнсе тӑрап. Юлашкинчен чӗнсе мӗн турӗ те, кӗрсе тухрах вӗт. Тепӗр виҫ-тӑват кунтан кӗреп тесе уйрӑлса кайрӑм. Тепӗр кунах больницӑна лекнӗ, пӗр-ик кунтан вилсе выртнӑ. Халь те пулин совесть ҫинче тӑрать вот. Нарӑм юлашки. Эсӗ Самарта пӗр хаҫатра ӗҫленӗ? Пӗр вӑхӑтра пӗр хаҫатра. Шалӑпе Хусанкай утса пырать тет урампала. Шалу каларӗ тет Хусанкая. Да, сана пухура паян хытӑ силлес тесе лен пулӑн Хусанкая. Хусанкай пӑхӑр тет те шалу ҫине пуҫ тӗппинчен уратнӑ ҫинчен. А сана мӗн силлен? Сана силлесен те шлек куҫе ҫӳрет тесе каланӑ. Шеккепе кун пулнӑ хай ҫынни. Ҫӳллӗ виличчӗ вӑл. Ҫырса пӑхнӑсан пулнӑ. Ухсайпа Хусанкай. Ну, юрать ӗнтӗ кӑштах. Юраҫҫӗ. Ҫак пулӑшнипе ҫитнӗ те. Хусанкай калать. Эпир Пушкин патне пекех утатпӑр тесе калать тет Хусанкай. А хӑшӗ вара кунта Келпике тесе калать. Ухсай. Хусанкай сиссе илнӗ ӗнтӗ. Ыйтрӑм утмасӑр шампа тесе калать. Мӗн терӗ? Утмастӑп эп санпа тесе калать. Кама каланӑ-ха? Ухсай каланӑ. Вӑл самый мӗн классический выражение. Юратмасть эп ӑна, каҫармасть эп ӑна. Так, ну мӗншӗн эп Яков Ма тесессӗн выльӑх-ха чӑваш тесе сӑвӑ ҫырнӑ вӑл. Халь пӗрремӗш томра пур. Да? Пур-и? Пур, пур. Анне патне ятлӑ сумминче. Ҫапла пӗтет. Ма тесессӗн многоточие выльӑх-ха чӑваш. Пурнӑҫӗ. Выльӑх халӗхе чӑваш пек. Ҫук, выльӑх-ха чӑваш. Выльӑх халӗ эп выльӑх халӗхе пек пулас хор кӑларӑм ӑса. Мӗнле кӑларӑм Халь полный сочинение. Все. все равно. Я сейчас я позвоню. Вӑл енне кайсан Пушкина. Тем те пур, конечно. В своем глазу не видишь, соломинку не видишь, не видишь, своей ноготочке не видишь и не знаешь. Иванова знаете, да? Наверное. Пирӗн философи Мӗншӗн япун хӗрне качча илнӗ? Тытаҫҫӗ мана сопах килеттӗмре яраҫҫӗ пире. Халь куҫлет, унтан япон хӗрӗн амӑшӗ килет. Таврӑнать Япония, ну мӗн Ой, питӗ аван тет. Ӑҫта каймастӑн тет. Вон идет япона мать тесе калаҫҫӗ. Питӗ Японине хисеплет тесе калать тет. Сӑмахра пӗрмай Япона мать те Япона мать анчах тесе калать тет. Ку мӗн вӑл? Унтан химикса илнӗ. Халь капитан, леш инҫешӗн мӗн калавӑн капитанӗ. Тихий номера директор икӗш питӗ туслӑ пулнӑ. Таврӑнать те пӗррехинче калать. Ну, кичем, хӗрарӑм ҫук. Ют ҫӗршывран юлсассӑн не знаю, мӗн тытатӑн унта, хӑвах пӗлетӗн. Туса пар-ха мана мӗнне. Хӗрарӑм. Халӗ ӗҫкӗнпе директорӗ хӗрарӑм пулса ларать. Ишсе таврӑнма ӑҫта ҫур ҫултан капитан ҫук, завод химкомбинат директорӗ пӗлет. Ну, мӗнле чӑн-чӑн хӗрарӑм пекех, тем даже унта трикпӗр туяннӑ. Триппӗр тенӗрен Юрий Скворцов арӑмӗ эп секретарьте ӗҫлеп те пӗр-ик хут килчӗ, чӗнӗр-ха ҫав юрӑна тет. Киле тет таврӑнми пулчӗ тет. Ай, мӗн тет, вот тет, ӗҫҫе киле пуҫларӗ. Сана итлет вӑл тет. Ну, кала хӑв терӗ мана. Шӑнкӑравларӑм. Юран-ха эсӗ ыран ман пата тунӑ сехет тӗлне. Арӑму та килеп тесе калар. Пымастӑп тет. Ну, эпир ӑна килсе кай ячӗшӗн тем. Килчӗҫ, иккӗш диван ҫине лартрӑм. Калап хайхи юрӑ те аван мар капла. Мӗн теп ҫапла ҫапла хайхи ӗнтӗ. Ҫук, урӑх пулмасть, урӑх пулмасть тет ларать урса ӗнтӗ. Вӑт тет, вырӑс чирӗ ертрӗ вӗт тет хайхи арӑмӗ калать. Эпӗ ятланипе пӗлмесӗр переп хайхи. Вырӑс чӗрӗ мӗн вара теп, кала-ха эппин юрӑ теп. Ларнӑ чухне. Триппӗр тет. Хӑвӑн сассипе. Вӑл ҫав питӗ сӑра эрешне юратать. Ҫапла пулчӗ, э? Семен килет. Семен килчӗ, да? О, килчӗ, да? Килчӗ. Самый главный Маршрут мӗнле тӑватпӑр? Кунтах Саша ыйтас пулать. А? Эс чӑвашла пӗлетӗн. Семеро одного тут. Здравствуйте! Здравствуйте! Савӑнтӑм. Ирзиларов кунта. Да. Хӑшӗнче пуҫлас? Так, эп сан тытӑм Михаил. Да. Килница. Нумай пулать курман. Эс чӑвашла пӗлетӗн. А? Я понимаю, но То хорошо. Все перед Все перед резервате чӑвашла. Савӑнтӑм. Так, ну, тухар пулсассӑн. Так, мӗнле маршрут тумалла пирӗн? Вара эпир халь алӑ кӗренчен тытнӑ. Нумая ҫӳрейместӗм эп сирӗнпе. Пӗр ҫуринче ман маршрут выставка Так кунта Ҫавна ӳкернӗ каймалла. Унта Эс Наполеон пек пултӑн. Мӗскер? Наполеон пек пултӑн, ну мӗн тен-ха? Мана апат сӗтел хушшинче нумай ан тытӑр, ҫие минутра нумай ан тытӑр, мана великие дела ҫук тенӗ. Хӑват ӗҫсем Пиншакӑрсене ҫакса курӑр. Нимӗн ҫитмест. Лаша кунта хӑварать. Кунта тепре килет. Бар кайран кӗретпӗр кунта. Тепте хӑварать. А кунта. Айда. Так, ҫакӑнта вара тухас кӗрет. Вот эп сана мӗн кӑтартасшӑн? Олег, Олег, слушай, айда, Олег. Санӑн юрать. Тата Атӑл хӗрринче анчах ак кунта театр патне ӳкеретпӗр. Иванов палӑкӗ ак ҫакӑнта умӗнче, чтоб именно ҫурчӗ курӑнтӑр, именно писательсен союзӗ тесе ҫырни курӑнтӑр. Вот виҫӗ тӗлте. Очень хороший, хороший вариант. Да. Если это получится, тепло получится, конечно, очень хорошо. Ну что, поедем, пойдем посмотрим. Да, ҫакӑнта Отлично. Эпир кайса патӑм Совмина. Илсе кай пӳртна терӗҫ. Кайса илтӗм вара Йӗпреҫрен. Йӗпреҫрен кайса илтӗм. Килерен. Кире, аха. Вара мӗн тет? Охрӗ тенӗ директорӗ. Ҫаплах. Ҫӳлтӗре алла. Кам вара Федя! Ну, давай. Сан автобус что ли? Так, Агр? Я, наверное, вспоминаю напишу. Вот хорошо было бы, сейчас я, я знаю, какую маму поеду. Чувашский народный песни. Все, приходи, послушай. Много? Есть. Санман чечексе. Пухӑннӑ чухне ҫак тӗрлӗ тӗлте ӳкерет. Знакомые гони его. Главное. Здравствуйте. Ну, молодежь. Арханова салам главный. Каларам. Йо, мӗнде? Доска, подожди. Ну что, салам терещам ксене. Да, следует салам. Смотри-ка. Есть поколение, которое будет продолжать. Да, Так, молодцы, так что всё молодцы. будет хорошо. Играть, играть. Киришмеля Богу. Не понял. А Лермонтова ахальтен куҫарман Похож на Лермонтова. Малашне куҫарсан ҫавӑн пек никам та куҫараймасть. Так, ну ҫакӑнта. Влияние Михаила Юрьевича Лермонтова я очень Наверное, какая-то внутренний темперамент или внешний вот такая. Цветной бык? Цветной бык? Черно-белый говорим, да? Только черно-белый. Команда. Если бы в Москве такого бы не было, было бы вообще. А то, когда подражание, все равно не страшно. Так, кунта мар, кунтарах килер вӑл. Кунтарах килер, акҫантарах. Кунтарах килер, акҫантарах ӗнтӗ. Вӑл, мӗнле калас, кимеҫ пек вӑл. Во, вот кунтарахран кӗрет вӑл. Вот ҫанта, вон, вон ҫанта мӗн пур, ҫанта видом заливы, давайте. Вот, вот, атя, Видим атя. церкви там прочее, да. Кайран ҫакӑнта ӳкерӗпӗр. Театр умне. Театр умне. Кунта мар театр курмасть вӑл, ҫӳлте вӑл, пысӑк вӑл. Вот, пӑхма курнать вӑл, ҫав куҫ кӑтартать, а. Йӑлтах курӑнать-ҫке йӑлт Вот ҫӳлте. ҫапла калам, а объективно имеешь. Вӑйлӑччӗ мӗн те. Аха. Вӑйлӑ-ха тенде. Ларатпӑр. Лармастпӑр, лармастпӑр, тӑратпӑр ҫине, халя. Хула ӳсни лайӑх, ҫапла-и? Мӗнле тухмаҫҫӗ? Вот ҫакӑнтан, акӑ. Ах, ҫул, эп ҫӳлтен ӳкерсе илеп, эсӗ кӑна тӑратӑр. Да, да, да. Килӗр, килӗр, килӗр. Ман каймалла халь, прям килӗр. Кай, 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 кай. Ӑҫта, ӑҫта кай? Хула тухать-и? Анчах наш завод все выставку значит, Игнатьев. Я сам тӑрӑшса. Ҫӳлте пӑхсассӑн, акӑ. Давай-ка, давай. Вот ҫакӑн как раз заливе те курмасть, чиркӗве те курмасть. Иртӗр, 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 как ҫакӑнта. Эй, тусрах. Ҫакӑнта иртӗр. Утӑр. Заливра фонтан шуракӑш пек пӗрӗхтерсе ларать тесе сочинени ҫырнӑ. Эп мар. А пӗлтӗрехе Валентин кӑларчӗ сочинени ҫырнӑ университета, чӑваш чӗлхи факультетне. Шупашкар пирки. Заливра фонтан шуракӑш пек пӗрӗхтерсе ларать тесе вӗренчӗ. Пӗр абитуриентсем ҫырнӑ сочинени. Шупашкар ҫинче ҫырмалла-ха вӗсен. Ӑнлантӑм, ага. Заливра фонтан шуракӑш пек пӗрӗхтерсе ларать. Давай, давай, давай. Вот так, Давай. Сейчас Лерга припидерет. А эпидерет. Картус Ҫав ҫула туянма тытнӑччӗ арӑма илсе карӑм пасара. Нормаль Атте ыйтан. Размерӗ хыҫалтанах. А кирек кама та юрать. Иксӗмӗр кайса илӗпӗр. Илӗпӗр, илӗпӗр. Илӗпӗр, кун аван япала. Ман мӑнуксем, мӑнуксем тӑхӑнса ҫӳреҫҫӗ пулсассӑн вара сан мара тӑхӑнмалла. Да. Ку шлепке ӗнтӗ вӑл иртсе кайнӑ ман ӗмӗр. Но зато эс хрущевец. Верный, верный хрущевец. Верный хрущевец. Ну ладно, юрать. Хитре хӗрсем ута пуҫларӗҫ. Да. Тата ким тӑхӑннӑскерсем. Пур-и? А, епле пырать. Ну, сана валли усам хупалам. Ну, халь ӗнтӗ утӑ пыр, терӗлле, хамӑр ҫурт еннелле. Хавхалану кирлӗ вӗт. Чӑвашсен хыпарламӑшне. Фонтан. Яланах ӗҫлемест вӑл. Халь перекетте пӗрле хӑва. Пӗр ҫул хушшинче туртсам. Сейчас бумага, тӑр, тӑр. Пуҫпа юрлашнӑ ҫемье ура тапса шӑварнӑ юрӑ Ваҫлей Давыдов. Дай бог. На Федя, тӑр пӗрле. Вот Ялан, ага. Кунта кунталла пӑхӑр. Так, мазиле кӑшна пӑхӑр. Сейчас, тогда. Ирӗктерех. Салтака илсе кайӗҫ. Комбатчиксем. Сейчас тогда. Мана молитву нам пӗрле обязательно. Собор. Адя, адя. Во, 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 во. Ӳкерме пӗлет. Все, Пленка внутри. Подожди. Счетчик квадратный. Давай, давай. Леш мӗн. Волжские зори. Вот Волжские зори те пур, иккӗш те пур. Хусаншӑн медаль илнӗ, пӑхӑр медаль. Ты тоже снимаешь это, да? Да. Молодец. Да, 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 да. Ну, иртенпе ӗҫес мар тенӗччӗ. Эс ӗҫмесен вара унта. Анчах тӑрса ӗҫ. Чиркӳ лайӑх курӑнать. Хура шурӑ тухать. Хура шуранса пулмасть. Эпир ҫуралса ӳснӗ. Червякова чирӗсене пӑхмасӑр пӗлтӗн пуль. Эс ӗҫ кайман. Ну, ҫунса каймалла. Ҫунса каймалла. Сана валли тӑран. Тавтапуҫ. Все, питӗ йӗркеллӗ кайса килтӗмӗр. Шӑнкӑравла. Будем иметь в виду. Будем посмотреть. Будем посмотреть. Килте пулатыс? Товарищ Сталин нам учить. Мы не будем молчить. Пырса кайнӑ. Молчить. Товарищ Сталин нам учить. Исполняет квартет везде бегать, нажимать автозел. Мускавра. Что Биличи сәлеміне мәрпәрі ғой Келипмахер. Кликмахер. Келипмахер. Пианино сидел. Пианино сидел, ваш мам так. Пианино шоп круто. Шоп, шоп, круто. Пианино сидел, да, вот так. Привет тоже мне. А это? Снимок. Тесе чуп персе Валя, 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 Валя. Чувак, где тут? Прошлое заяву просто. Килерек чырашын болын. Автография? Делаем, делаем, да. Но мы сейчас стараемся, чтобы хорошо получили. Нормально, нормально. Паян шакса килмелле терӗҫ, тесем пӗчӗк. Ухмах эпсе. Ялавин ывӑлӗ епле хитре. Ялавин хӑй хитре. Хӑй хитре. А Ульяна та хитре, амӑшӗ те хитре. Ну, облик, облик отца есть. Ага. Ялавин ҫинчен ҫырнӑччӗ пӗр та. Ага. Значит, Ялавин правильно делал, что много детей имел. Да. Надо много детей А иметь. это Краснов кӗҫӗннипе вара. Краснов кӗҫӗнни тӑван секретарь ӗҫлет. Центр Союзра. А Ялавин критика статья илсе пырать. Хайхи иккӗш лараҫҫӗ. Ларчӗҫ, ларчӗҫ те. Ятлаҫса карӗҫ. Пӗр енчисем вӗсем иккӗш, Пӑвай районӗнчен. Ятлаҫса карӗҫ те хайхи. Темскер пӗр-пӗрне каласа тӑкрӗҫ, мӗн турӗҫ хайхи. Юлашкинчен Краснова Арбухов кӑштах Артавит тӑвать вӑл. Хайхи. А ты, терӗ, останешься в литературе как какой-нибудь Чехов, терӗ. Ялавин. Какой-нибудь Чехов. Ялавин хайхи тытрӗ те портфельне сӗтел ҫине ҫап ҫапрӗ те Спасибо. Вообще про Ялавина много анекдотов ходит, конечно. Не, анекдот это был. Был, да? Но это хорошо. Если человека помнит, это хорошо. Это был. Я последние годы почти каждый день по дороге. А ҫамрӑксен совещание. На Волгу, во дворе этого высотного дома. Первое совещание молодых писателей Чувашской Республики. 48 ҫулта. Значит, Ялавин ӗнтӗ сӑмах пачӗҫ. Пуҫларӗ калаҫма трибуна умне тухнӑ. Эс пурчи пӗрремӗш совещани. 48 ҫулта. Хайхи. Ман Воробьевсем Аптраман таврашсем пуласа пачӗҫ. Унтан хӑйсене эпир Аптраман тавраш тесе. Хайхи. А Ялавина мӗн? Ну, нумай калать. Тата пунктсем калать. Юлашкинчен хватит, хватит теме пуҫларӗҫ. Особенно мӗн? Агаков темскер каларӗ хайхи. Тытрӗ те Агаков еннелле ячӗ портфельпе. Трибуна ҫинче портфельпе ячӗ те портфеле Агаков пурӑнса ӗлкӗрчӗ. А речри пукан ҫине лекрӗ те портфеле туса кайса пӗтӗм хут пуҫӗ залпа. Пӗри пулнӑ да. Оказывается, вот что мы карточки. Там тоже пӗрре пулнӑччӗ, ялта пӗр юлташ килнӗ, ҫурҫӗр иртсе пӗр виҫҫӗсене пуҫтарӑнчӗ, тухса кайрӗ, ӑҫта кайрӗ ку тет. Кӗчӗ. Мӗн тет? Алӑк шыраса мана хӑшкӑлтӑн тет. Тула тухма тухса кӗтӗм тет ҫав тет. Каласа пырать. Воробьев хайхи ман пата ҫӳрет, а вӑл хӑй урама тухса туалет кунта Волгостройра. Вот пӗрре пулнӑ эпӗ птики ӗҫчӗ, хваттер пурччӗ. Вара хайхи пынӑ та сӗтел хушшинче вара. Тӑчӗ те плащ тухса кайрӗ. Ӗнтӗ тарӑхтарнӑ те хайхи. Аптраса пӗр ҫур сехетсенчен килчӗ. Ӑҫта кайрӑн эс? Станцӑра шӑпа кайрӑм. Манпа кунта туалет ют ҫын патне тухмасть ман. Ют ҫын патне тухмасть ман. Тепре тата хам пурнине калап. Консультантра ӗҫлетчӗ мала аялта, аялта чухне. Вара капла ҫаврӑнса пӗрремӗшпе тухрӑм та киле. Вӑл каять. А ӑҫта кан деп те. Милици. Пулнӑ ҫав пек килтӗм пӗрре. Милици тӑрр чупса пыраҫ милици. Я сказала, что мӗн тӑвасӑр эсӗ? Что вы делаете? Ильбеков чупса пырать милици патне. Товарищ милиционер, не беспокойте, он иностранный гражданин. Из Болгарии приехали, он не знает, что это мавзолей Ленина. Он думал, туалет. Шухӑшласа кӑларнӑ анекдот. Папа. Ачам кӗрӗмӗ. Атя кӗрет. Киле килсе унта тӑрас мар. Юрий Ильич, кӗрӗпӗр. Эс кӗтсе тӑран, кай. Кӗрӗпӗр, кӗрӗпӗр. Эс кай, хупса хурапӗ, урӑх ан ҫӳрет. Пӗрер черкке сире хӑна пусарас кӑмӑл пур, вӑл ҫӳлте. Ҫӳлте кунта мар. Кунта мар, халӑх пухӑнакан вырӑнта иккӗмӗш хутра. Ҫантах хӑпарать. Вара ҫантах ҫӳлте ӳкер. Поднимайтесь, второй этаж. Маннӑ чухне ӳкеҫҫӗ. Кунта тӑшман ҫак ҫыраҫҫӗ. А савӑнӑҫ Сен пулаҫ пур тесе пӗр сетка саппас лартӑм та. Саппас кутран татмасть тетчӗ Сироткин профессор. Эс пурне те ярса пар. Да, хуҫи тупӑнать тен, да? Ара. Алфавит пур вара. Алфавит пар памалла. Кая юлсан. Александр алфавит тет пӗрремӗш ҫитрӗм терӗ. Ҫав пӗрремӗш. Мишер-ха, тутар. Ҫырса пӗтернӗ пӗрремӗш. Чуть-чуть утса, утса. Пӗрремӗш килтӗм, иккӗмӗш ертнӗ. Орские зори дети, понимаешь? Так. Чӑваш писательсен союзӗн организацийӗнчи историйӗнче хӑй ҫакнашкал кӗнеке кӑларни пулман, кӑларма шухӑшлани пулман пуль. Мӗнсем кӑларнӑ эпир? Пӗчӗк кӑна буклетсем, калӑпӑр. Вӗсене кӑларнӑ. Ҫухалса пӗтнӗ. Мар, ну пул кун пекки. Ҫухални те пулнӑ, кӑларни те пулнӑ. Ҫакӑн пек курттӑммӑн кӑларма тытӑнни ӗмӗтленни ҫуккӑ. Ну, пурӑна киле вӑл мӗн пултӑр терӗмӗр. Пурпӗрех самана вӑл кушай тӑмасть. Вӑл пирӗн самайланать. Раҫҫейре те, Чӑвашра та самайланмаллах вӑл. Пирӗн хамӑр издательство кирлӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче хӑртнӑ пӗлекенсем чӑваш кӗнеке издательствине те писательсем валли хатӗрленӗ пулмалла ҫапла-и? Ахӑртне пӗлместӗп. Мӗнле ӑна постановленине кӑларнӑ-ши? Ну, пурпӗрех хамӑрӑн ӳлӗм ҫын куҫӗнчен пӑхмасӑртарах пурӑнас тесессӗн, патшасен куҫӗнчен пӑхмасӑртарах пурӑнас тесессӗн, паян ҫавна пуҫарса ямалла. Питӗ тертлӗ паян, питӗ эпир хӗнпе пурӑнатпӑр. Нумайӑшӗ пӗлмеҫҫӗ те пуль. Шалӑвӗ те ҫук. Ну, ырӑ ҫынсем пур. Телефон халь ӗнтӗ ӗҫлет пирӗн. Шывшӑн тӳленӗ тата ыттисемшӗн халь-халь тӳлесе татмалла эпир. Пирӗн кӑҫаллӑх, кӑҫал хӗллене эпир ӑшӑсӑр пулмасть, ҫутӑсӑр пулмасть, йӗркеллех пулмалла. Парӑмӗ пайтах, ну, укҫи-тенкине саплаштаракансем те пур. Сире ӗнтӗ тата тепӗр мӗн те пурччӗ вӑл ак ҫакӑнта хӑй вӑхӑтӗнче ахӑртне камӑн идейи пулнӑ пуль вӑл пӗлмест, ахӑртне Виталий Исаев идейи пулнӑ пуль вӑл. Унта вӑл тӑватӑ халӑх писательне ӳкернӗ. Эсир нихҫан та ҫӗнӗ пӗрле пухӑнса пӗрре те ӳкерӗнмен, ҫапла-и? Ун пекки пулман. Вӑл историшӗн питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ япала. Унсӑр пуҫне ҫак ӗнтӗ тен пӗри-пӗри килмест те пуль терӗм. Ну, пурте килчӗҫ, чи малтан сире ҫавӑншӑн тавтапуҫ. Ҫак кӗнеке икӗ чӗлхепе тухать, чӑваш чӗлхипе, вырӑс чӗлхипе. Вара умне чӑваш халӑх писателӗсем, народный писатель чуваши вара ҫанта умне ҫав сӑнӳкерчӗкпе эпир ӑна уҫасшӑн. Шалта мӗнле пулмалла? Шалта кӗнеки. Малтан эпир пӗр енне чӑвашла, пӗр енне вырӑсла терӗмӗр. Халь эсир материалсем пара пуҫларӑр та хӑвӑрт кӑна эпир ӑна шухӑша кӑшт улӑштартӑмӑр. Ан тив, пӗр писатель ҫинчен чӑвашли те вырӑсли те пӗр пек, пӗр тӗлте пултӑр. Малтан пӗр тексчӗ кайрӗ, кайран тепӗр тексчӗ кайтӑр. Тексчӗ варрисенче вара хӑвӑр ӗҫӗр-хӗлӗр, пурнӑҫӑр хушшинчи сӑнӳкерчӗксем. Ҫиччӗ листа кӑлармалла. Мӗн пур-и, пурте? Ну, пӗр вуннӑ тупӑнать ӗнтӗ, ӳкерчӗксемпе. Кашни писатель валли тупӑнсассӑн вӑл йӗркеллӗ пулать пирӗншӗн. Пӗр листа. Укҫи-тенкине тупакансем паян вӑл пирӗн кӗсьере ҫук, тепӗр эрнере эрнере вӑл пирӗн кӗсьере пулать, вӑл укҫи-тенки. Унччен эпир ӑна наоборот пама тӑрӑшатпӑр пӗр-ик эрне хушшинче. Ӑна ӗнтӗ ман ларас пулать тата Юрий Сергеевич Ялавин. Пире те хавхалантарса пыракансем пур, пире вӑрҫакан пайтах. Хаҫатсене эсир вулатӑр, вӗсен вӑрҫни ҫине тахҫанах в общем, сурса хунӑ. Вӗсем пирӗн проблемӑсене пачах пӗлмеҫҫӗ. Ну, эсир хӑвӑр сисрӗр пулсассӑн, паян Чӑвашра начар япала хуҫаланать, ырӑ япала хуҫаланмасть, ҫӳлти хӗсмет. Ӑна та мӗн тӑвӑр? Кӑҫал ҫав нушаран тасалсассӑн лайӑхчӗ. Эпир Юр пулӑшнипе ҫармӑса кайса килтӗмӗр писательсен союзне. Унта йӗркеллӗ пурӑнаҫ. Хӑйсен президентне вырӑс пулсассӑн та алӑ ҫинче йӑтса Вӗсен журнал проблеми те ҫукчӗ. Тахҫанах отпускнойсем илнӗ, укҫисене илнӗ, йӗркеллӗ. Тутарта пултӑмӑр, Ринатпа курса калаҫрӑмӑр Мухаммади, унта та йӗркеллӗ. Унта ӗнтӗ калама унта миллиарчӗпех вӗсене панӑ союзне. Унта пирӗн пек тен, мӗн туса чухӑн пурӑнни ҫук та пуль. Май пулсассӑн, тен, ҫак сентябрь пуҫламӑшӗнче укҫи-тенки тупӑнсассӑн Пушкӑрта та ҫитсе килесшӗн, пӗлесшӗн эпӗ. Кайран халь ӗнтӗ суйлав ҫывхарать, мӗн хӑтланатӑр, атьӑр пӑхӑр. Тен, эпир шутланине мӗн те сиснӗ пуль. Эп паян Труд хаҫат вуларӑм. Ҫавӑнта халь 98-мӗш ҫулта бюджет планне пӑхса тухаҫҫӗ. Ҫавӑнта Ельцинӑн ырӑ сӑмахӗсем пур. Силовые структуры тата интеллигенцине пулӑшмалла тесе 35% тет хушатпӑр тет интеллигенци валли. Культура тет ҫапла. Куль, да, интеллигенци культура сӑмахӗ. Ну, унта эпир те кӗретпӗр те, те ҫук. Шанчӑкӗ пур, анчах та укҫи-тенки пулассине хытӑ шанмалла ҫук производствӑра, тесе хӑвӑрта пӗлетӗр, 70% пирӗн производство республикӑра тӑрать. Айӑпӗ, паллах, тен, хамӑрта та пур, вот манра калӑпӑр. Ман ӑна тен, тӗрӗсех вӑрҫас пуль, анчах та эп писательсен союзне аркатман, аркатас ҫул ҫине тӑман. Кирек пирӗн халь 140 ҫын, Ун 70 чухне те, 50 чухне те унта такам та пулнӑ. Эп астӑвассах пулнӑччӗ унта. Пӗр-пӗрне кӑкӑртан тытса ҫулса хӗнеменни кӑна, ун пеккисем те пулнӑ пулнӑ. Хӗненисем те пулнӑ. Хӗненисем те пулнӑ. Тата эп тепӗр чухне ҫавна шутлап. Хӑй вӑхӑтӗнче ахальтен мар ӗнтӗ писательсемех хӑйсен тӑванӗсене лартнӑ пуль тет тӗрмесене. Пирӗн пӗр ҫичӗ писатель те ларса тухнӑ. Ӑна та ютран килсе лартман тет. Турра шӗкӗр, паян демократи вӑхӑчӗ. Ҫак пӗр уйӑхӗ, ик уйӑхӗ иртсе кайсассӑн хамӑр эпир сӗнӳсене тӑрататпӑр, тен, вӗсем паян тумӗҫ. Пире хаҫат кирлӗ, мӗн Илем хаҫат. Икӗ ҫул кӑлартӑмӑр, халь тухса пымасть. Издательство питӗ кирлӗ. Давай хаҫат ҫынсене енчен калаҫатпӑр. Эпир ҫак япала, вӑл ҫурт пирки калам. Ҫурт пирӗн мар, ҫавна никам та ӑнланмасть. Тӑхӑрӑнваттӑмӗш ҫулта ҫак ҫурта туртса илнӗ. Вӑл писательсен союзӗн ҫурчӗ мар. Ҫакӑ ҫук. Ӑна тутар туртса илчӗ Аблякимов. Президент хута кӗмерӗ, темиҫе кайсан йышӑнмарӗ, куҫӑн каласассӑн та йышӑнмасть. Ну, мӗн тӑвас тен ӗнтӗ, самани ҫам пек пуль. Ҫавах та эпир ҫуната усман, эпӗ сирӗншӗн пӗр черкке ӗҫесшӗн, сирӗн сывлӑхӑршӑн. Эсир пуррипе, тӗрӗссипе, пире вӗсем авса хуҫаймарӗҫ, хуҫаймаҫҫӗ те маншӑн. Сирӗн сывлӑхшӑн. Так, тытӑр, камӑн черккисем пӗрер черкке. Олег. Хӗвеле тесех калатпӑр сана. Пире хисеплесе чӗннӗшӗн, хӑна тунӑшӑн, хӑналанӑшӑн. Ун пек шухӑш шухӑшласа ларнӑшӑн. Идейишӗн, воплощенишӗн, воплощени тытатпӑр. Идея эпир Юрий Сергеевич Ялавинпа пӗрле шутласа кӑларнӑ. Пирӗн пӗрлӗхшӗн. Атя тепле. Вот план чухне Лаврентий Сталин ӑна портречӗ Ага, ӗҫес. Ма, то. Ку эрехе никам та ҫут тӗнчере ӗҫсе курман. Пуҫласа ӗҫсе курман. Принц пек ларать. Эп кӑштах сыпкалап, ҫавӑнпа ан тӗлӗнӗр, но эп нумай сыпмастӑп. Унта та ҫук пулӑм. Хыҫала ҫырнӑ. Ах, тур, итле. Итле, ах, тур, итле, тата калаҫ. Ҫак тӗп проблема ҫакӑнта арендӑна та кӗртеймерӗ. Ватӑ ҫул хушшинче ӑна эп кӑна пӗлӗп. Мӗскер тӑканнисене. Чӑтса илнӗ. Унтанпа эс мӗнле ҫак мар ҫулта писательсен аллинче тытса тӑран. Эп ҫавӑнтан тӗлӗнетӗп. Ку ҫулта вӗт кам только сӑхмасть, кам явӑҫа леш тӑрӑшмасть. Мӗнле тытса тӑратнӑ, мӗнле тытса тӑратнӑ эсӗ? Ярашла та. Культура министерстви Улька прям хӑпарса ларса мӗн ҫӑхан сӑхнӑ пек сӑхнӑ ун пуҫӗнче. Улька аппа патне чи малтан ырӑ ҫӳру иртсе кайрӗ. Эп чи малтан президентне йышӑнмарӗ. Но она пӑтратса янӑ, конечно, вот понятно. Вӑл кам ҫеҫ сиссе юлчӗ. Ефимов. Меня. Йывӑрланса мӗн туса персе тухрӗ. Эпӗ сисеймерӗм те. Историллӗ саманта сиссе тӑрса юлнӑ. Кӑшт сыпӑнни мар. Хӗвелпе пулӗ. Хӗвелпе. Эп мӗншӗн Мӗн туса тарсана кайса. Патне ҫитсессӗн, наверное, ҫак эсир хамӑра кирлӗ тесессӗнех ҫак йӗркеллӗ ҫыру ҫак суйлав умӗн хатӗрлемелле пулать пулӗ. Ӑна вӗсен итлемелле. Хисеплеҫҫӗ, хисеплемеҫҫӗ, аны пусатпӑр. Пахчаран килтен. Ҫурта парас мар. Ҫулла парас мар. Ҫурта парсан вара эпир ҫыннӑ. Пире наоборот памаҫҫӗ нихҫан та. Ну, идейисем, может быть, даже хӑй юлас пулсассӑн та тесе, вӑл уже урӑхла хӑтланмалла. Вӑл уже мӗн тӑваймасть. Халӗ Ӑнланса пӗлеймӗҫ. кӑларса пӑрахнӑ ҫынсемех ҫынсем техӗле. Патриарх Ӑна пӗлмеҫҫӗ, ҫыраҫҫӗ. Пӑхсах каймасть ҫав. Пӗрре пӑхмасть. Ку пире кӑна мар, пире уйрӑммӑнах сисӗнет, мӗншӗн тесен эпир чӑваш халӑхӗн чи ӗнтӗ тӗп ҫыннисем. Писательсем яланах ҫавӑн пек пулнӑ. Композиторсем совсем тахҫанах пухӑннӑ вӗсем ҫуккӑ. Художниксем тахҫанах пӗтнӗ. Театрсем аран-аран пурӑнаҫҫӗ. Культура аран-аран. Тутарсен кун пек тунӑ. Кварталта 15 ҫынна мӗнсем пулӑшу парса пырать президент Шаймиев. Эп калам, мӗнле пулӑшу? Вӗсен иккен ҫав юбилейсем мӗнсем пыраҫҫӗ, шӑп именно ҫав писательсене ҫав 15-шне ҫав пекне пулӑшусем парса пыраҫҫӗ. Ҫавӑн пек саплаштармалла та, мӗн тумалла? Пирӗн ачисем пуҫтарӑнаҫҫӗ, халь ӗнтӗ пуҫтарӑнаҫҫӗ вӗсем ачисем. Халь ӗҫлекенсем кирлӗ тата пирӗн. Ҫамрӑксем хӑвӑрах курнӑ писательсен хушшинче вӑтӑрти ҫын ҫук. 25-ре пачах ҫук. Ҫав тата вӗсем пурте ҫав бизнеса чӑмнӑ пулмалла. Ҫанталла чупаҫҫӗ. Ну, кунта ӗнтӗ вӗсем килмеҫҫӗ, мӗн тесен кунта укҫи ҫук, кунта килеҫҫӗ. Ҫырас пулсан хӑйсемех калаҫ, ну ҫыракансем те пурӑнсах каймаҫҫӗ. Мана Хветӗр мана пӗлмесӗр ӑҫтан та туса драматурги ҫинчен каласан теҫҫӗ. А ведь совсем ҫук. Ҫапла-и? Историрӗ виҫ ачи пур-ха. Мӗнле пурӑнас пать? Угаринпа Сидоров та и мӗн? Мусютӑр ӗнтӗ чӗкнене ярса пар пулчӗ. Ни ҫамрӑкки мар, вӑталӑххи пулса. Сухаллӑ ҫын. Ҫавах та сухаль пур, кӑвакарнӑ, эппин сӑмах калама ман сӑлтав пур. Ҫак сӗтел хушшине эпир питӗ ман ҫывӑх юлташсем, тусӑмсем, чи малтан пирӗн чи ҫамрӑкки Хӗветӗр Акивер тӑрӑшнипе пуҫтартӑмӑр. Тавтапуҫ сана, Хветӗр, тавтапуҫ. Чӑваш халӑх писателӗсене ӗнтӗ мӗнле калас, эп ун пек хама чӑваш халӑх писателӗ пысӑк саспаллисем пек калаймастӑп. Ҫапах та ыттисене пурне те. хисепленӗшӗн, манманшӑн. Кунте чи малтан Тата унтан ҫакна калас килет ман. Пирӗн ҫакӑнта кашни ларакан писатель ҫыравҫи хӑй уйрӑм тӗнче. Эп пӗчӗк драматург пулнӑ май характерсем тавралла шухӑшлама хӑнӑхнӑ. Кашнин ҫак халӑх писательсен хӑйӗн характерӗ, хӑйӗн тавра курӑмӗ, хӑйӗн чӗлхи, хӑйӗн ӑсталӑхӗ. Вӗсем, вырӑсла каласан, личностьсем. Чӑвашла каласассӑн пысӑк янравлӑ манми ҫынсем пирӗн халӑхшӑн. Эпир кайӑпӑр, ик-виҫӗмӗр никам та пурӑнмӗ. Пирӗн хыҫран ҫамрӑксем, пирӗнтен те пултаруллӑраххисем, пирӗнтен те тавракурӑмӗ анлӑраххисем килччӗр. Чӑваш халӑхӗ пӗтмест пуль нихҫан та, эппин, чӑваш писателӗсем те нихӑҫан та ҫыравҫӑсем шухӑшлавлӑ, талантлӑ, пултаруллӑ ҫынсем нихӑҫан та пӗтмӗҫ. Вӗсем хутшӑнсах пыччӑр, чӑваш халӑхне тӗнче ҫине кӑларсах тӑччӑр. Питӗ пысӑк кӑмхаланӑ пулсассӑн та ан ятлӑр. Ҫавӑнпа сывлӑхӑр пултӑр, юлташӑмӑрсем. Нумай пултӑр. Халь вара пурте парса пӗтерчӗҫ-и милӗхсене? Николай Терентьевич илсе килет тунти кун, Анатолий Викторович та тунти кун илсе килет. Вара пӗрле пуҫтаратпӑр та пӑхатпӑр, мӗн япала. Вара мӗн ҫитмест? Эрне ытла пусма ларнӑ пек. Ах, тур нумай пулать, ытла нумай. Пысӑк ӗҫ ку те, лайӑх. Тӑвайрӑм-и, тӑвайрӑм. Ҫын ҫинчен ҫырма ҫӑмӑл, хӑв ҫинчен ҫырма йывӑр. Ҫав, ҫав. Вӗҫкӗнленнӗ пек те, ҫырса пӗтермен те пек те. Кашни ӗҫне пӗр листа пулать ӗнтӗ, да? Ҫавӑн пек тӑвӑпӑр. Ҫавӑн пекех Ман хамӑн пӗрле ӗнтӗ унта. Пӗрле. Вырӑсли пӗр страница. Ман тус килӗшмерӗнче парас патвет. Тата ҫав хӑвӑр пурнӑҫ ҫинчен калани, наверное, унта лартмалла пулать, хӑвӑр ҫинчен калани компанов илемлӗ пултӑр вӑл. Макет. Апла пулсассӑн чи малтан литературӑна, культурӑна хисеплекен ҫын пулмалла. Ҫав культурӑна хисеплекен, литература культурӑна хисеплекен ҫын чӑваш чӗлхине те хисеплет. Чӑваша та выльӑхха чӑваш темест. Писатель, поэт каланӑ пултӑр, поэта юратнӑ тем тума та калӑпӑр. Анчах та президент хӑй халӑхне хӑй ухмах терӗ пулсассӑн, вӑл питӗ йывӑр япала. Тата ял хуҫалӑхне пирӗн Чӑваш ҫӗршывӗ кирек мӗнле пулсассӑн та ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекен ҫӗршыв. Пире ӑна рабочий класс тӑватпӑр тесе эпӗ Ишмуков докладне астӑватӑп. Тен, Федор Еремеевич пулнӑ-ши пухура, пулман-ши? Чи малтан хими завочӗ тунӑ чухне кунта тума пуҫласассӑн Ислюков пычӗ. Пире ӑнлантарчӗ, мӗншӗн кирлӗ. Пирӗн хамӑрӑн чӑваш рабочи класӗ пулмалла терӗҫ. Анчах та чӑваша темле рабочи класс тӑвас тесессӗн те хресчен суха ҫӗршывех пулса юлчӗ. Апла пулсассӑн пирӗн тракторнӑй трактор заводӗнче те пӗтӗмпе еврей, вырӑс, хохол тата ытти. Пуҫлӑхсем тесшӗн ӗнтӗ. Пуҫлӑхсем мар. То есть еврейсем трактор тӑваҫ тесе калаҫҫӗ. Ҫук, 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 пуҫлӑхсене калам. Юлашкинчен пӗтӗмӗшпех ӗнтӗ пӗтӗм чӑваш хӗрӗсем ӗҫленӗ ҫӗрте вара кореец директор пулса ларчӗ ӗҫлерӗ, ӗнтӗ вӑл совет кореецӗ. Ҫавсене шута илес пулсассӑн темле хӑй чӑваш чунӗпе пӗлмест пулсассӑн та, калӑпӑр, вот Кишлицын. Да, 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 Владимир. Ӑна тем те каласа пӗтерчӗҫ. Ахаль мар писательсем юратаҫҫӗ. Питӗ юратаҫҫӗ. Ҫыру ман пата ҫыру та ҫырса ячӗҫ, юлташ, пӗрле вӗреннӗскер. Апла пулсассӑн. Чӑн-чӑн культурӑллӑ ҫын темшӗн вӑл чӑваш пуҫлӑха ларсассӑн Иванов каланине астӑвать. Ҫутӑ тӳмешӗн сутса ярать чӑвашах тет. Ҫав ҫутӑ тӳмеллӗ пулса ларсассӑн чӑваш темшӗн хӑйне хӑй сутма та пултарать. Ҫав пек япала тӗлӗнмелле хӑрушӑ япала пек тесе шутлатӑп. Президент пулмалла. Пурне те хисеплекен ҫын пулмалла. Калӑпӑр, 100 ҫитет пулсан хресчене, унтан президент пулмасть. Культура ҫыннисене айккинелле сирсе ҫапла ярать пулсассӑн президент пулаймасть ку, кирек мӗнле пулсассӑн ӑна никам та юратмасть. Калӑпӑр, айта вӑхӑтра пенси параҫҫӗ, капла параҫҫӗ. Ҫӗршывӑн кирек хӑҫан та пире пенси вӑхӑтра памалла, ача пособисене вӑхӑтра памалла, пире пурне те вӑхӑтра памалла, ӗҫ укҫине те вӑхӑтра памалла. Хуть те хӑҫан та. Анчах та ваттисемпе курса калаҫатӑп. Ак халь Янгорчинӑра ҫӳрерӗмӗр. Пӗр чӑваш хӗрарӑм ватӑ карчӑк вӑл, ӗҫке те кӗчӗ-ха. Каларӗ. Эпӗ, терӗ, коммунизмра Брежнев вӑхӑтӗнче пурӑнса куртӑм терӗ. Апла пулсассӑн ун чухне чӑваш писателӗсем лайӑх пурӑннӑ, хуть те мӗн каланӑ. Пӗрре те усал пурӑнман. Анчах халь ҫакна ҫавӑрса ячӗҫ. Патшалӑхра нихӑҫан та суха туса курман е сӳрелесе, уй-хире сӳрелесе курман ҫынсем ларчӗҫ пулсассӑн, еврей пеккисем, вара эпир ҫын шутне кӗрессе хамӑра нихӑҫан та шанма пултараймастпӑр. Ҫавӑ чи хӑрушӑ япала тесе шутлатӑп. Эс кунта философла калаҫса кайрӑр-ха. Эп ҫын шутне ака туман пулсассӑн та кӗрешӗн-ха. А эсир картош ҫӗрулми лартнӑ чухне суха пуҫ тытса пынине курнӑ-ҫке-ха эпӗ. Ҫав сана ӳпкелеместӗп. Эпӗ те кайран туман. Пӗрре теҫҫӗ-ха Шухӑша каймалли сӑмахсем. Каланипе пӗтӗмӗшпе килӗшсе, чӗрене ыраттарса килӗшсе ҫавна хушса калаҫҫӗ. Вот пурте калӑр-ха, и тата мӗне, Лаврентий Васильевич пӗрремӗш секретарӗсем, пире ертсе пыракансем, нихӑҫан та Мускав шайӗнче чӑвашсем хушшинче националистсем шыраса калаҫман. Ҫапла. Эп литература хозяйки интервью пирӗн президент интервьюне вуласассӑн ҫав тери хӑраса ҫӳҫенсе кайнӑччӗ. Унта вӑл чӑваш националисчӗсем ҫинчен калать. Вот тет, ҫапла тӑватпӑр кӑна тет, ҫапла пуҫлатпӑр кӑна тет, пире вӑрҫса калать ӗнтӗ вӑл. Чӑваш националистсем пуҫа ҫӗклеҫҫӗ тет. Литература хозяйнинче тӗнче умӗнче мӗн тума ҫавӑн ҫине калаҫмалла. Пире каламалла, пире каламалла национализм халӑхшӑн тӑрӑшасси ҫителӗксӗрри ҫинчен калаҫмалла. Националистсем, националистсем шырамалла мар пирӗн хушмата. Ӑна Ухсай та ҫапла калать. Ӗмӗрне те пулман вӗсем пирӗн чӑвашра националистсем. Хӑйсемшӗн тӑрӑшса, хамӑр халӑхшӑн тӑрӑшса кӑштах хӑюллӑрах каланӑ ҫынсем пулнӑ пуль, националистсем пулман тенӗ. Ҫав ӗҫе вара Мускавра шавламалла-и? А вӑл питӗ мана ҫав ик-виҫ ҫултан ик-виҫ ҫул каяллах чӗрене шутсӑр ыраттарнӑччӗ. Эп ҫавна ҫеҫ калатӑп. Ик сӑмах калас килет ман. Хӑш-пӗрин пирӗн писательсем хушшинче писательсем пӗр пек. Теприсем питӗ хӑйсене мӗн кирлӗ йӑлт илеҫҫӗ, тӑпӑлтарса илеҫҫӗ, усса пырса илеҫҫӗ. Укҫа пама та кайса ыйтса тархасласа, ӳкӗтлесе, вӑрҫса, хӑратса. Кураковсем урлӑ, такамсем урлӑ. Тупаҫҫӗ те мӗнле те пулин пӗчӗкҫӗ кам урлӑ та пулин, кама та пулин писменнине, хӑратманнине пурне те илеҫҫӗ. Вӗсем президент патне те кӗреҫҫӗ. Вӗсем пӗрремӗш Вӗсем, вӗсем. Хӑйсем писательсен союзне тӑваҫҫӗ тата ҫавна. Писательсен союзӗн председателӗ ун патне илекен. Анчах яхсем тӳрӗ кӗре-кӗре каҫ. Хӑйсене чӑнах та Федор Ильич каланӑ пек йӑл илеҫҫӗ мӗн илмеллине. Мӗн илмеллине. Значит, вӗсене йӑх-яхсем питӗ кирлӗ. Итле-ха эс. Унта ним ятсӑр кӗрет те ятпа заслуженный тухать. Халӑх писатель пулса Тепре кӗрет те халӑх писатель ятне илсе тухать ҫакна кӗрсен. Ҫапа чемен те пуль кунта та паян. Пирӗн союзра тӑмасть. Вилмесӗр тухмаҫҫӗ. Кубарев пусса выртса илчӗ Кубаревра. Пусса выртса Кубарев хӑратса мӗн тесе. Хӑратса. Сан ҫинчен эпӗ сан ҫинчен ҫыратӑп. Эсӗ пулатӑн чи путсӗр сӑнар ман романра тенӗ. А лешӗ все хӑраса ӳкнӗ. Федор Иванович каласа пӗтереймерӗ пулмалла. Шухӑш килтӗр. Шухӑш килтӗр. Каласа пӗтерӗр, Федор. Каласа пӗтерӗр. Вӑхӑтран кӗрсе кайни пӑсмасть ҫул. Пуянланать ҫеҫ сан шухӑшна. Мана пурте мӗне пӗлеҫҫӗ пуль те, вӗсене хӑшӗнне пӗринне ятне-шывне те пӗлмест. Но пултараҫҫӗ хӑйсене мӗн кирлине. Союзра миҫе терӗ-ха? Вӗсен 61 ҫын тет. Йыхрав хучӗ ҫине ҫам пек ҫырнӑ. 300 патне пулнӑ тесе. Но ҫырнӑ пулсассӑн шутла ик хут суяҫҫӗ вӗсем, тӑрса юласӑн потом. Унта ҫавӑн пек. Халӑх писателӗсен пӗлмелле. Кӑшт кӑна пӗр минут каласа парам. Вӗсен регистрациленӗ чухне пирӗн писательсен хушамачӗсене чиксе хунӑ, унта кайман. Вӑл союз юрист йӗркипе вӑл суя союз. Ӑна паян тесен паян салатса май пулать. Паян ҫавна тытӑнсассӑн каллех пире вӑрҫаҫҫӗ. Вот писательсем ҫапӑҫать теҫҫӗ. Ҫавӑнпа ӑна суйлав хыҫҫӑнхине хӑвармалла. Халь вӑл хӑй ҫӳрет, эсир хушаматне каламарӑр, ҫав ҫын ҫӳрет вӑл. Вот пӗрлешес те, вот пӗрлешес те тесе. Пӗрлешмест вӑл, вӑл Юрий мӗн туса ҫӳрет? Юрий мӗн тӑвать? Ага, Юрий. Вот унӑн съездне, вӗсен съездне, унта пынӑ, значит, президент администрацийӗн ертӳҫи каларӗ тет, эпир ӗҫлекен союза ҫеҫ пулӑшатпӑр, мана президент ҫапла калама хушрӗ, тесе каларӗ тет. Пирӗн тата хисеплӗ Валентин Сергеевич Шурчан та ҫавна тӗпӗртеттерсе ҫитнӗ саламлама. Кайран пӗр ҫыннӑран ыйтрӑм та, ма кайнӑ вӑл тесе, ӑна каласа ӗлкӗреймен ҫав терӗҫ. Вӑл ҫав шайра ӗҫлесе лармалла мар ӗнтӗ тӗрӗссипе каласассӑн, хисепне хисепле пулсассӑн та калама тиветех. Вӑл хӑй те пӗлет ман кӑмӑла. Калӑр тесе хӑйне хуҫинчен калама аван мар пулчӗ, ну, кала терӗм ҫапла терӗм. Пирӗн шухӑшсем пек тесе. Ҫавӑнпа та ӑна аркатма тытӑнсассӑн, тӗрӗссипе каласассӑн, халӑх писателӗн ятне те мӗн тӑвас пулать. Вӑл ырӑ япала мар. Вӑл ҫав союз тӑратнӑ. Унта литература фончӗ пирки пырать. Унтан арӑмне звани панӑ. Унта регистрациленӗ. Пысӑк союзра вӑл как учредитель тӑрать. Унта питӗ нумай кӑткӑс япаласем. Паян тытӑнсассӑн, вӑл халь нимле хӑйсене сӑлтав памасассӑн та Советский Чувашия сиксе ӳкет. Хыпар сиксе ӳкет. Вӗсене команда панӑ. Ну, эсир пӗлетӗр калӑпӑр, пӗр икӗ-виҫӗ уйӑх каялла каллех команда панӑ. Снять Агивера. Значит, поставить такого человека, который бы хвалил президента. Но не вышло опять, лопнуло. Идея лопнула. Писательсем пирӗн лайӑх, мӗн тунӑ, пирӗн начар писательсем ҫук-ха, тӳррипе каласассӑн. Но лери мӗнле писательсене пӗлместӗп, виҫҫӗш тӑваттӑшне пӗлетӗп. Просто тепӗр чухне кӑштах кӑна ӑс кирлӗ, чӑтӑм кирлӗ. Тӗрӗссипе каласан, эп хама начар председатель тесе шутламастӑп. Пока чӑтатӑп. Малашлӑхне курса тӑратӑп. Ҫавнашкал. Чӑтмасан союза пӗтерсе хурать. Писательсен союзӗнче калӑпӑр 300 ҫын, 300 член, 300 патне те. Пӗтӗмпе ӗнтӗ халь. Ну, вӑл просто тӗлӗнмелле вӑл тата. Кам же вара ҫын? Профсоюз членӗсем. Юхманнипе пӗрле тет. Юхманнипе пӗрле шутлаҫҫӗ халь. Эп, эп Хӗветӗр телефонне манса кайнӑ, тем ҫукне тухса ӳкет, ватта кайнӑ май. Справочный илтӗм. Справочный, справочный. Писательсен союзӗн телефонне пар-ха терӗм те. Сейчас терӗ. Номерне пачӗ. Слушаю, писатель, союз писателей Чувашии слушает, тет. Эп эс Юхма Мишаров вӗт? Николай Терентьев, кӑшкӑрса антӑр, писательсен союзӗ итлет, мӗн каласшӑн эс, терӗ те. Эп, а, килет-ҫке, Уна пӗлместпӗр терӗ. Вот. Буквально, буквально сана калап. Вот ӑна тытӑнатпӑр президент суйлавӗ иртсе кайсассӑн январьте февральте тытӑнатпӑр ноябрь. Унта юристсем аккапла кӑна сулса кӑна аркатмалла. Ҫук Эп ӑна каласшӑнччӗ, а эс Шахин шак сыроедение мар-и тесе. Шахин Шахин сыроедение. Ну, хушамачӗ те нумай пӗлтерӗшлӗ, Шывлепи тет. Валя пулма пулсан калаттӑмччӗ те, шыв е Президент суйлавӗ пирки те пирӗн ҫак Чӑваш наци конгресӗн ҫакӑн пек сӗнӳ пур. Енчен те эсир итлетӗр пулсан калама пултаратӑп ӑна. Эпир ӗнтӗ ҫак раштав уйӑхӗнчех пуҫтарӑнса калаҫнӑччӗ тепӗр ҫул килес раштав уйӑхӗнче патшана суйламалла, мӗскер тумалла тесе. Вара ӗнтӗ эпир ҫакӑн пек ӗнтӗ икӗ сӗнӳ пулчӗ пирӗн. Икӗ сӗнӳ. Икӗ ҫул тесе шутларӑмӑр. Пӗрремӗш ӗнтӗ вӑл малтанах пӗлер те икӗ ӗнтӗ калӑпӑр кам пулас патша ӗнтӗ камсем пулма пултараҫҫӗ. Вырӑссем латинла реальный тесе калаҫҫӗ. Вот иккӗшӗнчен пӗрин патне каяр тесе шутларӑмӑр пӗр ҫул. Но ӑна сӳтсе явнӑ хыҫҫӑн пӑрахӑҫларӑмӑр. Унта та кайсан та, кунта та кайсан та тӳрех кайсан пире чӑвашсем калаҫҫӗ. Вот килчӗҫ. Вӑйӑ ҫуккӑ, арпашӑнса кайнӑ, халь пирма та килчӗҫ тесе. Ҫавӑнпа та хамӑр чӑваш ӗнтӗ халӑх ячӗпе хамӑр кандидатурӑна тӑратасшӑн. Наци ячӗпе, халӑх ячӗпе. Вӑл вӑрттӑн-и-ха? Ҫук. Вот малалла калӑпӑр механизм мӗнле. Ҫак хамӑр кандидатурӑна тӑратас тесен пирӗн калӑпӑр халиччен тунӑ йӑнӑшсене шута илмелле. Калӑпӑр, хула пуҫлӑхне тӑратрӗҫ Егоров Николая, чӑваш тесен те чӑваш ячӗпе. А тӑратнӑ чухне пирӗнпе те Чӑваш наци конгресӗпе те канашламан, ЧАПпа та канашламан, сирӗнпе те канашламан эпӗ ӑна пӗлетӗп. Никампа та канашламан, такамсем пуҫтарнӑ та, тӑратнӑ и пурне те вӑрҫаҫҫӗ. Эпир чӑваша тӑратнӑ, ма чӑваша пулӑшмастӑр. Кам маларах тӑратса кӗртнӗ иккен, вӑл ун пек юрамасть вӑл. Кунта хӗр тӗплӗн шутламалла. Халӑх ячӗпе тӑрӑшнӑ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ҫак авӑн уйӑхӗнче, авӑн уйӑхӗнче халь акӑ ӗнтӗ патшалӑх канашӗ татса пачӗ пулас вӑл ыйтӑва. Татса панӑ. Вот эпир пысӑк пуху ирттересшӗн. Раштавра чылай. Мӗнле ӗнтӗ, ну... Президент суйламалли кун кӑҫал раштав уйӑхӗн 28-мӗш кунӗнче вырсарникун пулать. Пирӗн Вӑл саккунпа пӗрремӗш вырсарникун ҫитнӗ, тухнӑ. Вӑл 26-мӗшне тухать, кунта 28 ҫитнӗ. Ҫакӑн пек пуҫтарасшӑн вӑйсене. Эпир ӑна ӗнтӗ калӑпӑр Чӑваш наци конгресс ячӗпе кӑна мар. Чӑваш наци конгресӗ те эпир ӗнтӗ хӑй вӑл устав тӑрӑх пӗтӗм чӑваш халӑхне пӗрлештерсе тӑракан общество организаци пулсан та. Эпир ҫак наци юхӑмӗнче калӑпӑр, культура юхӑмӗнче чӑвашсен паллӑ хисеплӗ ҫыннисене пурне те пуҫтарасшӑн. Пурне те. Ну, ҫыравҫӑсем, писательсем пурте пулмалла. Кунта калӑпӑр, 140 ҫын терӗ сирӗн союзра. Тен, пурте пулмасть пуль унта. Туркай та сирӗн патра тӑрать пулас. Калӑпӑр. Но Эп ӑна юхма патне ямарӑм, питӗ чупрӗ юхма патне кайса. Эп ямарӑм, сана Ҫыравҫӑсем пурте калӑпӑр, ЧАП, Чӑваш наци конгресӗ, ҫамрӑксен пӗрлешӗвӗсем, ентешлӗхсем, кайран пире ҫӗрпӳсем пур, тӗрлӗ калӑпӑр пысӑк ӗҫ коллективӗсем, Чӑваш наци конгресӗн районти калӑпӑр уйрӑмӗсенчен пуҫтарса пурте пӗрле эпир пысӑк пуху ирттересшӗн. Ҫав пухура ӗнтӗ пӗртен-пӗр ыйту, мӗнле майпа пирӗн халӑхӑн, ну тейӗпӗр, вӑйне пуҫтарса, вӑйне пуҫтарса, халӑх вӑйне пуҫтарса хамӑрӑн ҫынна тӑратмалла пулас президента. Мӗнле тӗрӗс мар кӑларми? Хамӑр ҫынна тӑратмалла чӑвашла. Ну хӑвӑр енӗпе ӗнтӗ. Ҫук, наци ячӗпе унта калӑпӑр. Эсир те кӗретӗр, пурте кӗретӗр. Анчах та ҫавӑн пек калаҫса тӑлӑпӑр. Вот эпир халь пурте сӳтсе яватпӑр кунта, пурте пӗр тан эпир. Ну, тем пулӗ пӗр кандидат, тем пулӗ икӗ кандидат, тем пулӗ виҫӗ кандидат. Никам та пӗлместпӗр. Ҫак пухура. Анчах та пухура эпир камшӑн калаҫса тӑлатпӑр, Вот калӑпӑр, ну, пултӑр вӑл пӗр ҫын, эпир ҫавӑншӑн. Вара пирӗн пурте ҫавӑншӑн ӗҫлемелле тесе. Вот мӗнле шутлаҫҫӗ калӑпӑр эсир ватӑсем, нумай пурӑннӑ Халь шутлама ӗнтӗ вӑл информаци для размышления текен. Шутлама пулсан шӑл ҫемми пек кӑшламасен та кӑшкӑран информаци, вот ҫавӑн пек шутласа Ӑна ҫынни кирлӗ, ҫыннисем яхшӑ. Ну, ҫыннисем вот, ма эсир вара тен писательсемпе тӑратӑр хӑвӑр ҫыннине, пӗлместӗп. Ун пек те пулать. Анчах та ӗнтӗ эпир хальхи Микулай патша ҫине шанма ӗнтӗ пӑрахрӑмӑр. Микуль патша Текен такамсем ярса панӑ пуҫлӑхсене курса тӑрантӑмӑр ӗнтӗ, Мускав ярса панӑ пуҫлӑхсене. Хамӑрӑн тӑрӑх. Миҫе пуҫлӑхра ӳсрӗм те. Эп мӗскӗн пилӗк президента тӳссе ирттертӗм ӗнтӗ. Пилӗк пуҫлӑха. Пӗрмаях Мускав ярса парать, пӗрмаях Мускав татса парать. Хамӑр халӑхӑн татса пани. Кам вӑл, мӗн вӑл, хӑш ял, хӑш район, ҫавна ҫеҫ ыйтса юлма ӗлкӗрет халӑх. Урӑх ни курман вӗсене, нимӗн ӗҫленине пӗлмеҫҫӗ. Пӗр юмах каласа пама пултарать? Так, так, анекдотшӑн. Юмахне кайран. Анекдотшӑн, нет, анекдотшӑн. Ку мӗн, политический анекдот. Эп ун чухне Верховный Совет, темскер Аслӑ Советӑн депутачӗ Илья Павловичпала ун чухне пропаганда пуҫлӑхӗ те он, таҫта пӗр района карнӑ. Илья Павловичпа пӗр енчен лайӑх ҫынччӗ, тепӗр енчен простоватый пек. Халӑхпа ҫапла хутшӑнас тесе шутлать. Тен, характер ҫав пек. Вара ҫав тутарла-чӑвашла ялсене кармӑр та ҫанта утӑ ҫулакансем патне шӑп ҫак вӑхӑтра кайрӑмӑр ӗнтӗ. Но эс, тет Николай, эс артист, мӗн те пулсан кала, тет. Ну, пӑк-пӑк калан пуль ӗнтӗ. Юлашкинчен Илья Павлович пычӗ те пӗр хӗрарӑм патне. Паха тет ҫӑлса пам тет. Ҫава тытрӗ те сулать, лӑплашнӑ. Ну, вӑл пӗрре тытнипе каймасть-ха ҫава. Ӑста пулсан та каймасть вӑл. Ҫавине палламан ҫава. Темле курӑк ӳсет, темле ҫава. Сулӑш тепре лӑпкарӗ, тепре карӗ, тепре карӗ, тепре карӗ. Хӑй иле палс маттур теп пӗринче мухтанса тӑрать. Кайран вара тутар хӗрарӑм, тутарла чӑвашла хӗрарӑмне пачӗ те хӗрарӑмӗ калать. Э, эс тет пуҫлӑх иккӗ сулма маҫтӑр-ха, виҫҫӗ сулсан та пулч-ха, эс кунӗпе ман пек касса ҫулса пӑх-ха тет. Ман пек ҫулса пӑх-ха кунӗпе. Вӑл ведь шутласан, ай-ай-ай, вот ун чухне мӗнле пулнӑ, тӳлемен, выҫӑллӑ-тутӑллӑ, иртен пуҫласа каҫчен ҫулнӑ вӗсем. Ҫавна тӗртсе каласшӑн пулнӑ ӗнтӗ вӑта. Ну, хальхи пек ӗнтӗ тӗрӗссипе каласассӑн эсӗ ӑна шутласа пӑхнах ӗнтӗ. Пирӗн нихҫан та ҫапах та коммунистсен партине халӑхӗ ӑна килӗштернӗ. Вӑл мӗн тума халӑхран мӗн тума ӑна ну, хула та тунӑ, ҫӗкленӗ, заводсем лартнӑ, но ял хуҫалӑхне, может быть, мӗн тытӑнайман. Ҫавна каламалла пуль ӗнтӗ. Но ҫынсене икӗ пая пайламан. Ну, паян халь тӑватӑ ҫул. Ҫо пире пайлар. Хӗрлисемпе шуррисене пайласа ячӗҫ чӑваш. Лишний вӑй. Только ҫак хӑй халь хальхи ҫын пайласа ячӗ пире. Мӗн тесен те пурнӑҫ... Ман эп пурпӗрех пайламастӑм. Мӗншӗн мӗн тума пайламалла? Все равно чӑвашла. Пурнӑҫ каплах кайсассӑн иртнӗ пурнӑҫри ырлӑхсем ытларах та ытларах пурӑнаҫҫӗ. Аса илеҫҫӗ. Аса илеҫҫӗ. Тутлӑн, пылаклӑн. Литература мӗнле ҫӗкленнӗ, ӗмӗрне пулман тӗрӗсӗпе литература, профессиллӗ литература. Шкулсем тата ытти культурӑпа ҫутӗҫӗҫе. Унтан вара ахаль халӑхшӑн, халӑхшӑн пурнӑҫ питӗ лайӑх пулнӑ вӑл. Мускава кайса килесси вӑл ниме те тӑман, кашни кун кайса Сакӑр тенкӗ. Халӗ Мускава кайманни пулнӑ ҫул каямастӑп та Пулмасть те пуль. Халӗ Нӗркеҫе те каямастӑп. Укҫа ҫитмест. Пӗрремӗш октябрьччен кайма пултаран. Мӗне пӗлтерет ун пек? Пӗрремӗш октябрьччен кай. Купейкин 14 тенкӗ. Халь, халь Мускава, Мускава, Ленинграда хӗрачана ӑсатса ямалла мар. Хӗрачипе. Пӗтӗм уйӑхри пенсине ҫав, ҫав хӗрачапа мӗне мӑнучкӑна илмешкӗн янӑ. Тата ҫитмерӗ. Вот так. Йӗркеллӗ мар ӗнтӗ вӑл. Но калӑпӑр Черчилль каланӑ вӗт. Социализм что это такое? В общем, безобразие тесе кӑтартасшӑн пулнӑ. Это распределение нищеты. Распределение нищеты. А халь ҫӗршыв тата чухӑнланчӗ. Ҫав ҫук чухӑнлӑха пӗтӗмӗшпех миллионерсем, Гусинскисем, Довгансем темскер ярса илчӗҫ. Халӑх валли ним мар. Ҫавӑншӑн савӑнас илнӗ ман. Ӑҫтан савӑнса ларма пултараймӑн унпа? Лайӑх вӑхӑт ҫитрӗ тесе. Уншӑн ҫӗкленме, тарӑхма, йӳҫме ҫеҫ пултаратӑп. Кинотеатра каяс. Мӗскер те 20 пус. Театра каяс. Халь каямастпӑр вӗт. Эп театра кайманни. Просмотрсене чӗнеҫҫӗ. Унта вара васкаса. Пурнӑҫ ҫул, ман Ӗнтӗ эпир кӗтрӗмӗр чӑнах та писательсем ҫав пӑртак кӑна идеологи енчен. Ҫӑмӑллӑх пултӑр тесе. Ҫӑмӑллӑх тума пулать ӑна унччен те. Ҫав пек аркатас еннелле каймалла пулман. Ман ҫӳрӳсӗн калаҫас килмест те. Калаҫас килсе. Чубайспа Немцов пек кӗнекесем ҫыр, вара 2 миллиард тенкӗ илен те шахта чакса Вот никам та вуламан кӗнекене. Пачах калаҫмасть кӗнеке. Вулатӑн Ӑҫта, ӑҫтан тухнӑ эсӗ? Ирӗксӗр калаҫтармасть. Никам вуламан пулман кӗнекесем темиҫе миллиард тенкӗ. Мар-ха. Эсӗ лартӑн-ха. Сан ҫавӑн пек мӗн хӑвӑн янинче ҫавӑн пекки пур. Ула пирки мӗн шутласа? Чӑваш хули вӑл чӑваш хули. Курма ҫырни. Вот редактор. Мӗн тур та Марьине вырӑс мар сеньора, вырӑс сеньора. Ҫармӑс мар ҫынна. Унта ҫуралса ӳснӗ. Да. Сачина ял ҫыннисем. Вот ҫав иртнӗ мӗнте мана президентсем суйланӑ чухне редакцинчи хыпарта шӑнкӑравларӗҫ. Мӗнле шутланӑ Сергей Иванович? Президент хамӑр чӑваш ҫӗршывӗнче пулмалли ҫын чӑвашла обязательно пулма пӗлмелле-и, пӗлмелле мар-и? Ҫавӑн пек ыйту парас. Эп ӑна ун чухне ответ патӑм. Мӗнле вӑл? Хамӑр ҫӗршыв, атте-аннесен ҫӗршывӗ, Чӑваш ҫӗршывӗ республика, суверенность уже пур пирӗн. Урӑх чӑвашла пӗлмен ҫынна пулсан. Нихҫан та эпир халӑхсене представительсене хирӗҫ пулман. Вырӑс халӑхне юратнӑ ҫинчен хамӑн сӑвӑ юрӑсенче йӑлтах каланӑ. Ытти халӑхсем те хисеплеп чӑваш ҫӗршывӗнче мӗнле халӑх пулнӑ, пурин пек нихҫан та ман хирӗҫӳ пулман. Но хамӑр ҫӗршыва ертсе пыракан президент, пуҫлӑх хамӑр чӗлхене атте асаттесен, атте-аннесен чӗлхине пӗлмест пултарсан, мана питӗ йывӑр пулнӑ пулмасть. Но мана пӗчӗк лартаҫҫӗ. Ну, халь вот пӑхап-ка. Ҫапла каланине пичетлерӗҫ вара? Каласа пичетлерӗҫ. Ара, чӑваш пырать когда президент не мар. Унта вӗсене тӗрӗслесе кӑларнӑ пурне те. Ну вот халь пӑхан та хула ҫине эпир халь чӑвашсем те хамӑр тӑван чӗлхепе калаҫма манса кайнӑ. Ӑна эпир чыслӑ вырӑнне хумамастпӑр. Эпир халь нумай вӗсем тӑрӑшатпӑр пулмалла, эпӗ урӑх чӗлхепе мӗнле лайӑх калаҫатӑп тесе. Ӑҫта пыран, эпӗ кашни кун пирӗн союз темест-иҫ, халь ӑҫта кӑна пулмастпӑр пирте. Халь библиотека уҫрӗҫ, ҫӗнӗ библиотека. Унта писательсем те пур. Унта университетра та пынӑ. Эп ҫавӑнта иккен-ха, чӑваш ачисем-ха, шкулсенче вӗрентме пуҫларӗҫ ӗнтӗ пӑртак, аран-аран. Ҫавӑнта пӑртак виҫ-тӑватта вӗсем чӑвашла калама мар-и мӗн тейӗн Калаҫмалла мар-им хамӑр тӑван халӑхпала, хамӑр чӗлхепе. Эп нихҫан та манмастӑп. Пирӗн района 36-мӗш ҫулта Сергей Порфирьевич Петров республикӑн пӗрремӗш секретарӗ пычӗ. Икӗ сехет чӑвашла калаҫрӗ. Эп ҫана ҫӗре кӗрсен те манмастӑп. Нихҫан та манмастӑп. Мӗнле илемлӗ. Ниҫта та тухмасть калаҫать ватсенчен. Вӑл вӑхӑтра хамӑр тӑван чӗлхене юратакан, хамӑр тӑван халӑха юратакансем ӗҫленипе пирӗн культура вӑйланса кайрӗ. Кайран унтан пуҫланса кайрӗ те репресси вӗсем илсе кайрӗҫ. Вот пирӗн халь каллех чакса, чакса, чакса пытӑмӑр. Ҫак мӗнне хамӑр тӑван чӗлхепе калаҫас мӗне ҫутҫантӑкне йышӑнсассӑн пирӗн патшалӑх чӗлхи. Кам йышӑннӑ вӗт? Э? Йышӑннӑ, йышӑннӑ. Вот ҫавӑн ҫине эпӗ тухса калаҫрӑм. Мана мӗнле сӑмах пачӗҫ. Ну, ҫавӑнта та сессинче те ун ҫинчен эп ҫыру ҫыртӑм. Ҫыруне вуласа пачӗҫ. Депутатсем те калаҫмаҫҫӗ. Калаҫмаҫҫӗ. Пурте. Унтан халӗ вот пӑхатпӑр та ӗнтӗ ӑна миҫе ҫынна каларӑмӑр мӗнепе, икумна халӗ каларӑм эпӗ миҫе раз пырса кӗрет те эп чӑваш пулнӑ пурне курмастпӑр. Чӑвашла та. Пур ҫӗрте те вырӑсла та халь питсе пыра пуҫларӗ пирӗн хулана. Вӗсен аххышӗсем, вӗсем мӗнле ҫырнӑ, ӑна пӗлместпӗр. Ҫакӑнта килтӗм те сирӗн ума. Ҫавӑнта кострахӑн мӗнне курасшӑн тухса пур халь сӑра тытса та чӑваш хӗрарӑмӗ. Хитре кӑна Нарспипе хӗрача чун уҫӑлса эп тытӑнтарӑп тӳрех сӑнтарӑм. Кам та тунӑ ҫавна? Художник те красоту. Вот. Эсир тӗрӗс каласа Ваҫҫа Михайлович, эс питӗ лайӑх каларӑн. Ҫав чӑваша ӳкереҫҫӗ вӗсем формӑшӑн кӑна. Чунӗпе вӗсем хирӗҫ ӑна. Ну, форма Ӗнтӗ мӗн памаллине панӑ тетӗпӗр. Мӗн илнипе Николай Гереш, Федор Иванов. Вӗсем тӗрӗслӗ пӗр кӗнекине те сӗннӗ пӗлмеҫҫӗ. Пӗлмеҫҫӗ те пӗлмеҫҫӗ. Ун сӑмах тума пултараймасть. Вӗсем нимӗн те вуламан, вӗсем инерципе кӑна мухтаҫҫӗ сире. Так суверенитет. Ҫырса панӑ тӑрӑх. Ҫырса панӑ тӑрӑх. Советниксем ҫырса параҫҫӗ, пӗлеҫҫӗ. А вӗсем тӗшшине нимӗн те Федор Ивановичне те, санне те, Николаевичне те, Ефимовне те, Александр Артемьев нимӗн те пӗлмест, хуплашкӑн тӗсне те пӗлмест. Ну, Александр Артемьев хӑй те вӑл хӳтлесе те пӗр сӑмах каламасть. Кама вӑл? Каҫартарасшӑн Александр. Александр Артемьев чӗнмес, юрать, уншӑн та. Суверенитет. Уншӑн та пахалах Пирӗн мӗн суверенитет? А вот вӑхӑт иртет, советниксем кӑштах пӗлеҫҫӗ вӗсен, вӗсен советникӗсем. Кӑшт иртнӗ. Инерципе, вырӑссем калаҫҫӗ, я слышал, не знаю, тен пекрех ӗнтӗ. Ҫав советникӗсем те шарлай пулаҫҫӗ, сире пӗтӗмпех манаҫҫӗ. Вӗсене кирлӗ мар.